Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi fi dzatihi wa sifatihi alladzi ba'atha sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhidi bibahiri ayatihi. Wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyadah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum fil husna wa ziyadah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Kifah, Kitab Fathul Majid, halaman 113, mundur gede. Bang Suli kayak sifat wajib Rasul niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin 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 ya rabbal alamin. Nomor kali dugi ngandhap niku 113. Wa ammama lan anapun utawi barang yajibu kang wajib apa mah, wa malan barang yastahilu kang mohal apa mah, wa malan barang yajuzu kang wenang apa ma fi haqqir rusuli ing dalem hae para rasul alaihimus salatu wassalam. Fatis au sifatin mongko iku sanga pira-pira sifat. Bab yang keempat ini menjelaskan tentang sifat wajib dan sifat mohal dan juga sifat jaiz Rasul yang berjumlah 9. Jadi ketiga sifat ini kalau dijadikan satu menjadi 9 sifat. Dengan perincian sifat wajib Rasul 4, sifat mohal Rasul 4, sifat jaiz Rasul 1, 9. Fasifatu mongko utawi sifat al-ula kang kawitan, al-wajibatu kang wajib apa sifat fi haqqihim ing dalem hae rusul alaihimus salatu wassalam iku as-sidqu bener fi jami'i aqwalihim ing dalem pira-pira dawone rusul. Sifat wajib Rasul yang nomor 1 adalah sifat as-sidqu. As-sidqu ini berarti benar dalam semua ucapannya.
Jadi apapun yang diucapkan, yang disampaikan oleh para rasul itu semuanya benar. Ya, tidak ada kedustaan dan tidak berdusta. Jadi mboten wonten rasul niku nang bojok niku mboten wonten. Wa dalilu utawi dalil ala wujubi sidqi ing ngatasi wajibe sifat sidq lahum marang rasul alaihi wassalatu wassalam iku annahum setuhune rasul iku lau kadzabu lamun goro sapa rasul goro fima ing dalem barang balaghu kang wis nekaaken sapa rasul hu ing malil khalqi marang makhluk lakana mongko yekti ana apa khabarullahi dawuhe Gusti Allah taala iku kadziban goro. Sekarang dalil sifat wajib rasul yang berkaitan dengan sifat siddiq, yaitu apabila para rasul itu berbohong dalam persoalan yang harus disampaikan kepada makhluk, berarti berita atau pemberitahuan dari Allah dusta. Niki bukti nek kapan sedaya para rasul, semua para rasul itu punya sifat siddiq yang berarti jujur. Semua apa yang disampaikan, yang diberitahukan kepada para makhluk, kepada makhluk yang ada di dunia ini. Seandainya rasul itu tidak jujur atau berbohong, ya berarti berita atau pemberitahuan yang datangnya dari Allah ini dianggap dusta. Gak mungkin. Wallahu tawi Gusti Allah taala iku qad saddaqa. Teman-teman wis beneraken sapa Allah dakwahum ing pengakuane rasul ar-risalata ing dadi utusan biidharil mu'jizati kelawan nampakaken utawa nglahiraken mukjizat ala aidihim ing atasi pira-pira astane rasul. Padahal Allah telah membenarkan pengakuan mereka sebagai rasul atau utusan dengan memberikan mukjizat kepada mereka. Bukti kalau rasul ini apapun yang disampaikan itu jujur benar adanya. Terbukti bahwasanya Allah juga membenarkan pengakuan para rasul sebagai utusan Allah. Dengan cara apa Allah membenarkan semua pengakuan para rasul itu? Dengan memberikan mukjizat. Jadi mukjizat ini bukti apapun yang disampaikan ataupun pengakuan dari para rasul itu benar adanya, ya, dan dibenarkan oleh Allah. Bukti ini diwenehi mukjizat kali Gusti Allah. Wal mukjizatu ta mukjizat iku nazilatun ngenggon-ngenggoni manzilata qaulihi ing dalem panggonane dawuhe Allah rupane sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni. Sadaqa wis bener sapa abdi kawula ingsun fi kulli ma ing dalem saben-saben barang yuballighu kang nekaaken sapa abdi anni saking ingsun. Jadi mukjizat itu menduduki firman Allah dalam hadis qudsi. Teng hadis qudsi Gusti Allah niku nate dawuh sadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni. Benar hambaku dalam menyampaikan apa yang mereka terima dariku. Ini dibenarkan oleh Allah. Apapun yang disampaikan oleh para rasul kepada umat, kepada makhluk, ini benar adanya. Dan itu benar-benar datangnya dari Allah, tidak membuat-buat sendiri. Murni apapun yang diinformasikan itu adalah dari Allah.
Wa tawdihu dzalika utawi jelase mengkono-mengkono dalil iku anna rasula satuhune utusan iku idza ata tatkalane nekani sapa rasul kaumahu ing kaumi rasul wa qala lan dawuh sapa rasul lahum marang kaum ana ing dawuh ana utawi ingsun iku rasulun utusan arsala kang wis ngutus ni ing ingsun sapa Allah Gusti Allah ilaikum marang sira kabeh. Wa qalu lan matur sapa kaum lahum marang rasul matur ma ing ucapan ma utawi apa iku ad-dalilu dalile buktine ala risalatika ing ngatasi dadi utusan sira. Wa qala lan dawuh sapa rasul lahum marang kaum dawuh tahawwulu hadzal jabali an makanihi. Tahawwulu hadzal jabali yaiku lingsire utawa pindahe iki gunung an makanihi saking panggonane jabal masalan ing dalem umpamane. Fa idza qalu mongko tatkalane matur sapa kaum lahum marang rasul iktina bimakulta ing dawuh iktina bima kulta ikti nekakno sira na ing kita bima kelawan barang kulta kang wis ndawaken sira ing ma fil waqti ing dalam waktu al fulani kang bangsa fulan iki fa idza dakhala mengko tatkalane mlebu apa zalikal waqtu mengkono-mengkono waktu yuhawilu mengko mindahaken sapa Allah taala Gusti Allah taala zalikal jabala ing mengkono-mengkono gunung an makanihi saking panggonane jabal. Akhirnya benar-benar dipindahkan gunung itu oleh Allah. Apa tujuannya? Tasdikon krana beneraken lidakwar rasuli marang pengakuane utusan ar-risalata ing dadi utusan. Fatahwilul jabali mongko utawi pindahe gunung minallahi taala saking Gusti Allah taala iku nazilatun ngenggon-ngenggoni manzilata shadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni ing dalem panggonane dawuh shadaqa abdi fi kulli ma yuballighu anni benar hambaku dalam menyampaikan apa yang mereka terima dariku. Jelasnya para rasul Allah apabila menghadapi kaumnya dan menjelaskan kepada mereka bahwa dirinya adalah seorang rasul, seorang utusan yang ditugaskan oleh Allah. Kemudian mereka bertanya, akhirnya kaum ini kan bertanya. Di saat rasul itu datang kepada kaum dan mengaku bahwasanya dirinya ini adalah utusan Allah, ditugaskan oleh Allah, ya pasti kaum itu bertanya, ma ad-dalilu ala risalatika, apa bukti bahwa engkau adalah utusan Allah? Apa buktinya kalau kamu itu benar-benar utusan Allah? Wa qala lahum, mereka berkata, Rasul itu lalu berkata kepada mereka, tahawwulu hadzal jabali an makanihi. Lantas Rasul berkata kepada kaumnya, ya bergesernya gunung ini dari tempatnya. Ketika kaum ini minta bukti kepada seorang utusan yang mengaku bahwasanya dirinya itu adalah utusan Allah, lantas dijawab oleh Rasul, ya bergesernya gunung ini dari tempatnya. Ya gunung ini akan pindah dari tempatnya. Terus untuk membenarkan pengakuan Rasul tersebut, kepindahan gunung itu dari Allah dan menduduki firman-Nya dalam hadis qudsi yang artinya benar hambaku dalam menyampaikan apa yang mereka terima dariku. Ketika dituntut para utusan ini untuk membuktikan apa yang diucapkan, nalika dituntut kali kaum ese buktekno, ya pada saatnya
Allah juga membenarkan apa yang diucapkan oleh utusannya. Rasul mau dawuh nek kepingin bukti ya wis gunung iki tak pindahi saka panggonane. Akhirnya dibuktikan. Allah akhirnya memindahkan gunung tersebut dari tempatnya. Apa tujuannya? Ya untuk membenarkan pengakuan Rasul tersebut. Lah nek kira-kira terus mboten diwujudno karo Gusti Allah. Ya akhirnya napa? Ya didustakan oleh kaumnya ataupun didustakan oleh umatnya. Ya, terkadang sudah diwujudkan saja oleh Allah, mereka berkata itu adalah ilmu sihir, disihir karo kaume, karo umate. Ini alasannya. Apapun yang diminta, apapun yang diucapkan oleh Rasul, pasti semua itu diwujudkan oleh Allah. Ini bukti kalau pengakuan Rasul itu benar-benar tidak bohong. Ya jujur. Falau kana mongko lamun ana sapa rasulu utusan iku kadziban goro. Lakana mongko yakti ana apa hadal khabaru iki dawuh iku kadziban goro. Wal kadzibu hale utawi goro iku mohal ala Allah taala ing atase Gusti Allah taala. Terus malih apabila Rasul itu berbohong, berarti firman Allah itu bohong juga. Padahal Allah dusta adalah mustahil. Ini hubungannya. Kalau apapun yang disampaikan oleh Rasul itu dusta atau bohong, ya berarti firman Allah yang disampaikan kepada para utusannya itu juga bohong. Wal kadzibu muhalun, padahal Allah dusta adalah mustahil, tidak mungkin kalau Allah itu berdusta. Fabatola mongko batal apa ma barang ada kang nekaaken apa ma ilahi marang gorone Allah. Wa huwa utai ma ada iku kadzibur rasuli goroe utusan. Wa sabatalan tetep apa naqiduhu kang dadi lelawanane goro wa huwa utai thubutu nakid iqal matlubu kang den sopre. Jadi sesuatu yang menyebabkan kebatilan, yaitu kebohongan Rasul adalah batil. Jadi apapun yang menyebabkan kebatilan, sesuatu itu batil, sesuatu itu tidak benar. Semisal kebohongan Rasul itu juga batil, dianggap batil. Wa idza sabata lan tatkalane tetep lahu marang Rasul alaihi wassalatu wassalam apa as-sidqu sifat siddiq, istahala mongko mohal alaihim ing ngatasi Rasul opal kadzibu goro. Alladzi huwa kang utawi goro iku diddus sidqi, lelawanane sifat siddiq. Apabila telah dipastikan kebenaran, artinya Rasul itu dipastikan benar segala ucapannya, maka mustahil mereka bersifat al-kadzibu. Gak mungkin kalau Rasul itu mempunyai sifat al-kadzibu. Kadzibu itu artinya berdusta atau berbohong, yang menjadi lawan daripada sifat as-sidqu. Ya, tadi sifat wajib Rasul yang pertama itu as-sidqu, artinya jujur, benar apapun yang diucapkan. Nah, lawane niku yakni al-kadzibu. Al-kadzibu ini menjadi lawan daripada sifat as-sidqu. Tadi sifat mohale Rasul yang pertama niku al-kidzbu, yang menjadi lawan daripada sifat as-sidqu. Wa mautai barang wakoa kang kedadian apa ma min sayyidina saking bendoro kita. Rupane Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdhalus salati wassalam. Min qaulihi bayani dawone Nabi Ibrahim bal rupane bal fa'alahu kabiruhum hadza.
Bal fa'ala bali agawe sapa se Ibrahim hu ing mecahi asnam, mecahi brahala-brahala. Kabiruhum utawi gede-gedene asnam iku hadza iki. Falaisa mongko ora ana apa kauluhu iku kadziban goro. Wa inna ma huwa lan angin pestine utawi kauluhu bal fa'alu kabirum hadza iku mimbabi takmiyati setengah saking bab takmiyah. Takmiyah itu mengucapkan kalimat yang mengandung dua pengertian. Wal mizahi lan guyonan, bergurau, bisa jadi bergurau. Fa fi fi'lin mongko iku tetep ing dalem fi'il dhamirun utawi dhamir mustatarun kang kasimpen. Fa'ilun kang dadi fa'il lahu marang fi'il. Wa huwa utawi dhamir iku aidun bali ala sayyidina ing ngatasi bendoro kita rupane Ibrahim Nabi Ibrahim al-madzkuru kang kasebut utawa kang den sebut fi qaulihi ta'ala ing dalem daune Allah taala rupane a anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim qala bal fa'alahu. A anta ana ta utawi sira Ibrahim iku fa'alta agawe sira hadza ing iki taksir. Taksir niki mecah brahala. Bi alihatina kelawan pira-pira pangeran kita ya Ibrahim he Ibrahim. Qala dawuh sapa Nabi Ibrahim bal fa'alahu. Bal fa'ala bali agawe sapa Nabi Ibrahim hu ing taksirul asnam ai Ibrahim tegese Nabi Ibrahim. Wal ha'u utawi ha'e fi fa'alahu kang tetep ing dalem lafat fa'alahu hune iku maf'ulun dadi maf'ul. Wa kabiruhum utai lafat kabiruhum hadza iku mubtada'un dadi mubtada' wa khabarun al khabar. Kabiruhum niku dadi mubtada, hadza dadi khabar. Wahina idin lan ing dalem nalikane kana fi fi'lin dhamirun ila akhir fal waqfu mongko utahi waqafe iku ala bal fa'alahu ing ngatasi dawuh bal fa'alahu. Dadi asline waqafe mandeke niku nang lafat bal fa'alahu. Nggih niku mandek nang kono kabirum hadza niki dhewe. Wa qad waqa'a lan hale teman-teman kedadian opal mizahu guyonan min nabiyina saking nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ada kaitannya dengan sifat as-siddiq. Semua rasul itu mempunyai sifat wajib, suatu keharusan, tidak mungkin tidak. Yang pertama itu adalah sifat siddiq, artinya benar segala apa yang diucapkan, tidak ada kebohongan, tidak ada kedustaan. Terus kita membahas tentang Nabi Ibrahim, membahas apa yang pernah dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam ketika diajak oleh Raja Namrud untuk berpesta miras. Mergo Nabi Ibrahim itu pernah diajak oleh Raja Namrud untuk mengadakan pesta miras. Waktu itu diundang, Nabi Ibrahim tidak mau. Nabi Ibrahim niku dawuh inni saqimun, sesungguhnya aku sakit. Sakjane duduk sakit awake, tapi sakit atine sakjane sing dikarepno niku larane lara ati, duduk lara awake. Mergo napa diajak pesta miras. Tadi Nabi Ibrahim ini sakit hatinya. Dan ketika Raja Namrud sudah berpesta miras, terus Nabi Ibrahim itu masuk ke tempat persembahane Raja Namrud. Temriku niku kuwatah brahala-brahala niku. Sing setunggal niku gedhe, liyane niku cilik-cilik nggo pinggire. Lah niki dipecoki karo Nabi Ibrahim sing cilik-cilik niku, pecah kabeh. Terus kampake dikalungno nang brahala sing gedhe. Dadi disisa brahala sing gedhe, sing cilik dikampaki pecah kabeh, hancur kabeh. Terus ringkese cerita ketika itu
tahu Raja Namrud. Kalau berhala-berhalanya itu semua dihancurkan. Akhirnya Nabi Ibrahim ditangkap. Mergo yang tidak datang di pesta miras itu hanya Nabi Ibrahim saja yang tidak ikut. Akhirnya Raja Namrud ini mencurigai Nabi Ibrahim. Dipanggil Nabi Ibrahim di tempat itu. Akhirnya ditanya Nabi Ibrahim, "A anta fa'alta hadza bi alihatina?" Apakah kamu yang melakukan perbuatan ini terhadap Tuhan-Tuhan kami, wahai Ibrahim? Terus dijawab kali Nabi Ibrahim, "Bal fa'alah kabiruhum hadza." Napa jawab Nabi Ibrahim? Sebenarnya yang besar itulah yang melakukan. Jadi bal fa'alahu. Jawabannya Nabi Ibrahim bal fa'ala. Jadi dikatakan fa'alah ini menyimpan domir mustatar yang menjadi fa'il. Fa'ala itu menyimpan domir huwa menjadi fa'il yang kembali kepada Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim itu mengatakan bal fa'alahu. Ini kalau bab takmiyah. Takmiyah ini berarti mengucapkan kalimat yang mengandung dua pengertian. Bisa berarti yang berbuat ini adalah patung besar ini. Terus bisa berarti yang berbuat adalah Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim mengatakan bal fa'alah. Sebenarnya yang besar inilah bal fa'alahu hadza. Bal fa'ala wa kabiruhum hadza. Niki maksudnya Nabi Ibrahim niki aku sing lakoni. Tapi secara lahiriane Raja Namrud niki maham sing berbuat niki yakni brahala sing gedhe niku mang. Mergo kathik pecoke mantun didamel Nabi Ibrahim niku dikalungno nang brahala sing gedhe. Nah niki nek Nabi Ibrahim niki kerenteke muni bal fa'alahu wa kabiruhum hadza niki kerenteke nang awake dhewe berarti mboten goro. Mboten goro. Ya sama dengan tadi Nabi Ibrahim diundang pesta miras, dia menolak dan beralasan ini sakimun. Saya sakit. Tapi Nabi Ibrahim itu niatnya ketika mengucapkan sakimun itu yang sakit bukan tubuh saya, bukan badan saya, tapi hati saya. Lah nek ini yati niku sakite niku sakit hati, berarti Nabi Ibrahim tidak dusta. Nah, ini ada hubungannya dengan sifat as-siddiq tadi loh. Jadi apapun yang dikatakan tadi oleh Nabi Ibrahim itu sebenarnya tidak dusta itu. Itu bab takmiyah. Bisa diartikan dua pengertian. Nabi Ibrahim itu menghendaki yang berbuat itu adalah dirinya, berarti dia tidak dusta. Ya akhirnya Raja Namrud kan mengelak. Endi sok brahala mecoki kancane. Nah dibales kali Nabi Ibrahim lah nek ngerti brahala ga iso lapo disembah. Ngene kok akhirnya Nabi Ibrahim ditangkap terus dibakar nih kok. Ya wis seru brahala ga iso lapo-lapo kok disembah. Lha ya napa akale ya main lho. Nek patung iku ga iso lapo-lapo. Ketika Nabi Ibrahim beralasan seperti itu, mereka juga tahu bahwasanya berhala itu tidak bisa berbuat apa-apa. Nang awake dhewe ga iso mbelo. Ngapa maneh nang sing nyembah ya tambah ga iso lapo-lapo nang awake dhewe ga iso berbuat apa-apa kok malah nang wong liya. Terus kalau dimasukkan pada bab al-mizah, mizah itu gurauan, nggih guyonan, ya tambah gak dosa wong guyon kok. Nggih bal fa'alahu wa kabirum hadza. Niki nek bab mizah ya enggak berdosa. Terus malih
Wa qad waqa'alan hali teman-teman kedadian opal mizahu guyonan min nabina saking nabi kita. Rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hina jat ing dalem nalikane sowan lahu marang Nabi Muhammad sapa ajuzun wadon nini-nini. Wa qalat lan matur sapa ajus lahu marang Nabi, a'adkhulu ing ucapan a'adkhulu. Ana ta mlebet kula al jannata ing swarga ya Rasulullah do Gusti Rasulullah. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi lah marang ajus la yadkhulal jannata ajuzun. La yadkhula ora bakal mlebu al jannata ing dalem swarga sapa ajuzun wadon nini-nini. Fabakat mongko nangis sapa ajus bukaan kelawan nangis sadidan kang temen. Faqala mongko dawuh sapa nabi innaki ing dawuh innaki setune sira wadon iku tadkhulina melbu sira wadon al jannata ing swarga bikron hale prawan. Guyonan ini atau bergurau ini juga pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad. Satu ketika ada seorang perempuan tua renta pernah bertanya kepada beliau, ya Rasulullah, apakah saya masuk surga? Beliau bersabda, yang tua renta tidak akan masuk surga. Jadi Kanjeng Nabi ngonten, wong tuwek gak iso mlebu swarga. Wah, akhirnya wanita itu lalu menangis, nemen oleh nangis. Mergo Kanjeng Nabi dawuh wong tuwek gak iso mlebu swarga. Karepe ngonten Kanjeng Nabi guyon, tapi bener. Terus dawuhne Kanjeng Nabi, innaki tadkhulinal jannata bikron. Sesungguhnya engkau masuk surga sedangkan engkau menjadi perawan. Gak ono swarga iku wong tuwek wedok iku gak ono. Masih senajan biyen matine tuwek lanang wedok, besok iku nek mlebu nang swarga, lanang balik dadi joko, wedok balik dadi perawan. Dan usianya itu berkisar usia 33 tahun. Kenapa harus usia 33 tahun? Karena usia 33 tahun itu usia yang maksimal sudah. Mentok pun. Nggih, nek ganteng ya ganteng iku mentok sakmene iku. Nek ayu mentoke ayu nih ya sakmene iku pun. Jenengan kalau ingin tahu ya nek kepingin semerap gantengnya jenengan maksimale kaya apa, jenengan flashback ke belakang melihat foto yang usia 33 tahun. Bae jenengan gak ada foto umur 33. Nah niku jenengan tingali, ya iku wis mentoke gantengnya jenengan. Setelah usia 33 tahun, 34, 35 ngantek sakniki niki berkur nggih. Jenengan apa tambah ganteng sakniki? Ya gak belas. Ya tambah keriput, tambah keriput. Niku mentok usia 33 niku. Lah penduduk surga niku sak monten besok usiane niku. Laki perempuan 33 tahun. Nggih, kabeh balik Joko, kabeh balik perawan maneh. Senajan toh bingen pejahe niku pun sepuh. Lho niki maksude Kanjeng Nabi ngonten. Mboten wonten Mbah wong tuwek nang iso mlebu surga niku mboten wonten. Nangis. Nggih, lha terus yo napa Kanjeng Nabi nek kula mboten saged mlebet swarga. Nggih, mboten Mbah maksude ngenten lho. Jenengan iki besok nek mlebu teng swarga niku mboten tuwek ngenten, jenengan bangsul dadi perawan. Lho niku kan mboten goro. Memang kenyataan. As-sifatu utawi sifat atsaniyatu kang kaping pindho al-wajibatu kang wajib apa sifat lirusuli kedue para utusan alaihimus salatu wassalam iqal amanatu amanah sing diarani amanah ai ismatuhum tegese kareksane rasul minal wuqu'i saking tumiba fi muharramin ing dalam perkara kang haram au makruhin utawa perkara kang makruh zahiran ing dalam zahire wa batinan ing dalam batine fisi ghari ing dalam waktu cilik wal kibarinan waktu gede. Dan sifat wajib Rasul yang kedua adalah al-amanah. Al-amanah itu artinya para Rasul itu terpelihara dari perbuatan-perbuatan terlarang atau tidak baik
baik lahir maupun batin, fisighori wal kibari, baik pada masa kecil maupun sudah dewasa. Tadi sifat wajib Rasul yang kedua, ya, artinya wajib itu suatu keharusan, tidak boleh tidak. Semua Rasul pasti punya sifat yang kedua ini apa? Al-amanah. Ya, amanah itu artinya terpelihara dari perbuatan-perbuatan terlarang, tidak pernah melakukan perbuatan yang dilarang oleh Allah, baik yang sifatnya haram maupun yang sifatnya makruh, baik dilakukan oleh anggota jasmani maupun yang dilakukan oleh anggota rohani, baik di waktu kecil maupun di waktu dewasa. Ini al-amanah, terjaga, terpelihara dari perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah. Napa bukti nenek Rasul niku kabeh nduweni sifat al-amanah. Wa dalilu utawi kang nuduhaken ala thubutil amanati ing ngatasi tetepe sifat amanah lahum marang Rasul alaihi wassalatu wassalam. Iku annahum satune Rasul iku law khanu lamun khianat, lamun cidra sapa Rasul birtika bi muharramin, sebab nglakoni perkara kang den haramaken au makruhin utawa kang den makruhaken, lakunna mongko yekti ana sapa kita iku makmurina den perintah kita bimislima kelawan umpamane barang yaf'aluna kang nglakoni sapa Rasul hu ing ma li anallaha krana setune Gusti Allah iku amara wis perintah sapa Allah na ing kita bittibaihim kelawan derekaken Rasul. Kala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala fi haqqi nabiyina ing dalem hae nabi kita rupane wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Wattabi'ulan padha anuta sira kabeh ing Kanjeng Nabi Muhammad la'allakum menawa-nawa sira kabeh iku tahtaduna nampa pituduh sira kabeh. Mergo wala yasihu lan ora sah apa anuk maro yen to den perintah sapa kita bi muharramin kelan perkara kang haram au makruhin utawa perkara kang makruh li annallaha krana sak temene Gusti Allah iku layak ngurora perintah sapa Allah bil fahsya'i kelawan perkara kang ala utawa perkara kang keji. Dan sekarang apa buktinya kalau para rasul itu mempunyai sifat al-amanah? Dan buktinya annahum law khanu birtika bi muharramin au makruhin. Sesungguhnya para rasul itu apabila berkhianat, artinya dengan melakukan perbuatan-perbuatan yang haram dan perbuatan yang tidak baik, berarti kita diperintahkan melakukan perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh para rasul itu. Dan nek rasul niku berkhianat, sering melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah, sering melakukan hal-hal yang tidak baik. Ya, sedangkan kita sebagai kaumnya, sebagai umatnya itu diperintah oleh Allah untuk apa? Untuk meniru, untuk mengikuti jejak para rasul. Lah nek sing diikuti niku terus gak bener, lah kula jenengan lak yo melok gak bener. Nah, enggak mungkin Allah itu memerintahkan kita untuk mengikuti orang yang tidak benar. Mergo Gusti Allah niku pun nate dawuh dhateng Kanjeng Nabi Muhammad wattaba'uhu la'allakum tahtadun. Iki surat Al-A'raf ayat 158. Hendaklah kamu semuanya mengikuti Nabi Muhammad agar kamu semuanya mendapat petunjuk. Ya, ini perintah Allah kepada kita untuk senantiasa mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad nek kepingin oleh hidayah, kepingin oleh petunjuk nang dalan sing bener, dalan sing lurus. Tidak benar sama sekali kita diperintah melakukan perbuatan-perbuatan tidak baik dan perbuatan yang terlarang, sebab Allah tidak memerintahkan berbuat dosa. Gak mungkin nek Gusti Allah niku terus perintah nang kawulane supaya nglakoni perbuatan sing gak apik, nglakoni perbuatan sing dilarang kali Gusti Allah. Mergo Gusti Allah niku dawuh teng Al-Qur'an,
innallaha la ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya Allah tidak memerintahkan kekejian dan kemungkaran. Ini surat Al-A'raf ayat 28. Ini bukti kalau semua rasul itu mempunyai sifat wajib amanah, artinya tidak pernah melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah, baik yang makruh ataupun yang haram. Fata'ayyana mongko dadi nyata apa anam setune rasul iku la yaf'aluna orang lakoni sapa rasul illa ta'ata kejaba ing taat imma wajibatan ana kalane kang wajib au mandubatan utawa kang sunnah. Dengan demikian jelaslah bahwa para rasul Allah itu tidak berbuat apapun kecuali menjalankan ketaatan, mungkin wajib ataupun sunnah. Ini bisa dipastikan kalau semua para rasul itu yang dilakukan adalah selalu ketaatan, baik yang berhubungan dengan wajib ataupun sunnah. Antun kedik fa'af'aluhu mongko utawi penggawe-penggaweane rasul iku dairatun mubeng apa si af'al bainal wajibi ing dalem antarane perkara kang wajib wal mandubi lan perkara kang sunnah wala yadkhulu lan ora melbu ha ing af'al opal mubahu perkara mubah li annahum karena satuhune rasul iku idza fa'alu tatkalane nglakoni sapa rasul hu ing mubah yakunu mengkono apa fi'il iku li bayanil jawazi krana nerangaken kawenangan wa tasri'ilan gawe peraturan wa huwa taifi'al iku imma wajibun ana kalane wajib au mandubun utawa sunnah. Terus malih jadi perbuatan para rasul itu berkisar antara perbuatan wajib dan sunnah. Semua rasul itu yang dilakukan kalau tidak wajib pasti sunnah. Mubah pun tidak pernah melakukan hal yang mubah. Oke, bisa jadi seandainya melakukan yang mubah itu akan bisa menjadi kesunahan. Semisal nopo makan, minum, tidur itu kan mubah. Jenengan tilem ya gak oleh ganjaran, masih gak turu ya gak oleh ganjaran, mubah. Tapi kalau hal yang mubah ini diniatkan untuk ketaatan akan menjadi sunnah. Contoh kita makan dengan niat apa satu mendatangi perintah Allah. Mergo Gusti Allah niku perintah teng kula jenengan kulu wasrobu. Makanlah minumlah. Ya Allah kalau dahar niki nedha niki setunggal nuruti perintah jenengan. Amargi jenengan perintah kulu wasrobu. Sak menika kula tindakaken. Nomor kali kula nedha niki Gusti, kula nginum niki Gusti supados raga kula kiyat. Menawi raga kula kiyat, kula damel nglampahi ibadah dhateng panjenengan. Lho, akhire nedha niki dinilai sunnah, dianggap ibadah kali Allah. Lah nek jenengan nedha mboten duwe niatan apa-apa, nyandak piring, nyeduk sego, iwak lawu jangan, sambel mara bismillah dipangan, kali apa-apa. Tapi nek pun cemempak nang ngarep nggih niat dhisik ngonten wau baru terus maca bismillah Allahumma barik lana nedha oleh ganjaran. Tilem nggih ngoten. Nggih tilem jenengan masih turu suwe ya gak oleh ganjaran. Tapi nek turune diniati, ya Allah kula tilem niki Gusti supados kula mboten karipan ken dalu supados saged tahajud. Utawi badhe dhuwur ya Allah kula tilem Gusti mungkin dalu kersane mboten karipan, kersane saged tangi, mangke kula kersane saged tahajud. Jenengan tilem setunggal jam, kali jam 3 jam sekawan jam. Niku tilem di buku ibadah, dadi sunnah. Ya, Rasul juga seperti itu, tidak pernah melakukan hal yang mubah. Seandainya melakukan yang mubah, mungkin diniati seperti itu akan menjadi kesunahan. Apabila para rasul melakukan perbuatan mubah itu hanya untuk menerangkan kebolehan dan untuk keperluan membuat peraturan hukum wajib ataupun sunnah. Seandainya para rasul itu melakukan hal yang mubah itu hanya untuk menjelaskan
atau menerangkan kebolehan bahwasanya hal yang mubah seperti ini boleh dilakukan. Itu hanya memberikan keterangan saja. Atau untuk keperluan membuat peraturan. Nggih. Nek kaya ngene iki wajib, nek ngene iki sunnah, liyane iki kabeh mubah. Lho ngoten niku. Ini terus pundi terus ya. Li'annahum wa idza sabata lan tatkalane tetep lahum marang Rasul alaihi wassalatu wassalam opal amanatu sifat amanah istahala mongko mohal alaihi mengatasi Rasul opal khianatu khianat bi fi'li muharramin sebab nglakoni perkara kang diharamaken au makruhin utawa kang den makruhaken. Apabila para rasul itu pasti bersifat al-amanah, maka mustahil mereka bersifat al-khiyanah. Artinya khianat itu dengan melakukan perbuatan yang terlarang dan tidak terpuji. Tidak mungkin Rasul itu melakukan perbuatan yang terlarang maupun tidak terpuji. Sama sekali tidak ada yang dilakukan Rasul. Siji krana duweni sifat amanah. Terus yang kedua, semua para utusan Allah itu dimaksum, terjaga, terpelihara. Tidak ada yang melakukan dosa ataupun perbuatan yang maksiat. Jadi sifat wajib Rasul yang kedua itu adalah al-amanah. Terus kebalikannya yakni sifat al-khiyanah. Al-khiyanah ini sifat mohal Rasul. Mekaten kan saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a katsiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bihayatil ulama wa amitna bimautis syuhada wa asyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilna al jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na syaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma khtim lana bil iman واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya
Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.